háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. নিজেদের রোহিঙ্গা বলে ত্রাণ সামগ্রী নিয়ে এখন পরিচয় সংকটে পড়েছেন কক্সবাজারের টেকনাফ ও উখিয়া শরণার্থী ক্যাম্পে গোপনে বাস করা বহু বাংলাদেশি। এ নিয়ে ক্যাম্পের বাইরের বাসিন্দারা জানান, পরিচয় লুকিয়ে টানা 7 বছর রোহিঙ্গাদের জন্য বরাদ্দ সুবিধা নেয়ায় তাদের নাম উঠে গেছে রোহিঙ্গা ডাটাবেজে। রোহিঙ্গাদের বায়োমেট্রিক তালিকা Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 28 tarík, 7 mac, 2021. Aziya yó onorár montún háziri kessú Rohingyar hóbor loiyóre, kessú Rohingyar hóbor héngote bicí ocántir hóbor báiyain, ekkada hóbor hoiyúm de, Malaysiar mazé ze manúiccún górottu niyala diyóre UN-or muúntu zaiyóre dala óil, iínor hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Manúic iín beggín e decór immigration-or átor mazé ehón asé, iínor hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Ar aziya yó uggúa bái Bangladecór muhájir kemor mazé kidnap ói giyé de cúkkubar lóti aziya dase boská bóri féla diyé, onoráre aññí fotó deháidde yián. Boská bóri féla diyé de. No more, zinta asé. Yó uggúar babote kessú hotá hoiyúm. Ar muúntu zennán onoráre aññí bidiyó deháiyi hóboror, Bangladecór pablik ókkole endilla Rohingya boni Rohingyar refuji raconor kard banaiyé de ba data kard hoódde iín banaiyé de, iínoré Rohingya thíka félaidde ehón hítara pasport banai no faredde endilla ekkada hóbor onoráre fúnaiyum ar hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba, kúb dukkór sáñte, ocántir sáñte hoó foredde. Foóila cúrur mazé Malaysiar mazé zennín añárar Rohingya zati asé, iín fottí ezzon ocántir mazé, hás gorí fura duniyar mazé zedún Rohingya zati asó, onorá fottí ekzone dua goríba. Tóile yíanottún 2 din age zennín manúic 35-36 femili gór barittu niyala diyé, manúic ín beggún UN-or muúntu zaiyóre ozil goi UN-oré kessú aros goríbolla hoói. Tóile UN-e kessú no goré de héen hoilé luwa zar. Kessú no goré hoilé kessú no goré. Añára beggúne báffilam de manúic íne UN-or muúntu zaboi, ítara honó ekkada Malaysiar hókumotoré rikuwes gorí ze honó surotoré ham goríbo eén buzzílam. Kintu ehón lot failam de kessú no goré. Héçe manúic ín UN-or muúntu zaiyóre ozil goi, iínoré Dháke zennán gáñthi tána asé, Molai ediyar hotár mazé bálai hoóde eriya, yíanottú dase tará sikiritilla hodún fulic defáçail, fulice dase taráre sikiriti di raikkíl. Abar ratiya dase zaiyóre immigration-or garí, dhoóñr dhoóñr garí, therak garí asé de, iín loi zai, taráre beggín bóri óri ekkada zagar mazé lizaiyóre aijjé goi, lizaibar agottúno héndilla kessúttu kaáth asé ar kessúttu kaáth nái de héndilla forók gorí félaiyé. Forók gorí tará dase lizai baade yó de seráng gorí ekkán zagar mazé zai, lizaiyóre raikké. Ehónor mazé tarár hálot óilde taráre hoiyé de tuáñrár egna guccí ze ze zagat zaiba hé zagat zaigói faribá. Tuáñra ze górttu niyala diyé héçe nozaiyó, ar héndilla oinno mikká niyala nodedde tuáñra híkka zaiyóre táko goi. Héen hoiyóre taráre hoiyé de héndilla hóbor faa giyé. Ar Malaysiar hóboróttu dase tará hoitó saádde ebarottó añára manúic iínoré cúbida báfe eri de félaiyí, tuáñra Ruáingga zati bóli no, UN bóli no, ar oinno oinno refuji ókkol, zedún Malaysiar mazé zat ókkol héndilla refuji hísab ar pasport loiyóre asé, UN or andare asé, tuáñra eén no dhaijjó de Malaysiar Kuala Lumpur or mazé zennán UN or ofis asé, yián Malaysiar baár kule bóli no dhaijjó, yián ekkán Malaysiar bútoror zaga. Tóile tuáñrare Pinagottú niyalai diyé, aiyóre UN or muúntu aiyé zennín tala táikko, iín Malaysiar kanunor hélaf. Muúmikká thaimor mazé zodi ke tuáñra endilla báfe aiyó de óile añára kanuni ekcén loiyúm de éçe, kanuni ekcén hoilé añára dase uzu uzu ziyól mari de félaiyum. Kaáth sára maincóre yó ziyól maijjúm, ar kaáth olaré yó kanuni zendilla ekcén aiyé, sáñza aiyé, endilla sáñza di zaiyum héen hoiyóre Malaysiar hókumotor torfóttu hoódde yó dahá zar. Zennín ebarot manúic dóijje, iínoré eri de félaibó. Tóile e Ruáingar hálot keén óibo? Tará hoitó saádde Malaysiar Kuala Lumpuror mazé na UN or ofis asé, yián ódde Malaysiar bútore tuáñra eçé kiyólla aiccó, tuáñra eçé aái nofaribá. Eçé aái thalai tái nofaribá, héen hoitó saádde eriya. Te e Ruáinga zati hoçé zaibó de, aññí onoráre giyói de haliyar bídiyor mazé hoilam. Arkanor mazé, Bormar mazé añárar Ruáinga zatire Bormar hókumote bicí zulum goijjíl 2016-17 mazé. Hé thaimor mazé añárar Ruáinga zati dáibolla rasta fail, Bangladecór uzu añcco 10 lak, 12 lak foijjonto Ruáinga dáiyori ó ziílgoi. Aziya añárar hálot dec yiánor mazé endilla óiye de, e Ruáinga zati dáibolla yó rasta nái, górottún niyalai der, UN or muúntu yó zai nofaribó, UN e yó honókkada kúñça añáráre nodibó, assór añáráre nodibó. Nodibó de añára sáf sáf gorí zani faijjí. Toi añárar hálot hondilla óibo de ela? Añárattún ki gorá foribó de? Ó Ruáinga zatir baf óiya, sinta goróiya, Ruáingalla matoiya, añárar Ruáinga zati Malaysiar mazé asé de, iín keén goríbo de, ya tuáñra iínoré hondilla sistem loi goríba de? Aijjó eriyar pablike endilla e mamela yiánottú añára cár háraf buzí faillám de, eçé dui part Malaysiar mazé, hókumotor part hókumotor, pablikor part pablikor. Hókumote hoitó saádde pablike niyalai dile añára kessú goríbar nái. Pablike hoitó saádde añára niyalai de félaiyum. Toi hókumote hoitó saádde ze ziyór mazé sefti sikiuriti loi táki farór, honíkke gór olai endilla niyalai nodedde asé, tuáñra zaga hínot zai zai táko goi, zeçé niyalai der héçe táki nofaribá. Ki buzí failla, ó Ruáinga zati ókkol, ó mor murubbi ókkol, fura duniyar mazé zedún añár Ruáinga zati asó, onorá fottí ekzone dua goró. Hás gorí 2017 mazé Bormar mazé ze sistem óil, aziya Malaysiar mazé yó 2026 mazé aiyóre añárar Ruáingar hálot ek dhoilla sistem. Kessú buzáibar nái, honó kiyóre buzáibar nái. Añárar hálot hondilla, koumor hañsé hoói farir, koume Allar hañsé dua goríbo, ze Allaye añáráre duniya yiánor mazé dheferáiye, hé Allaye baade ar honókiye añárar mamela yián somadan gorí nofaribó. Ze hosara Malaysiar pablikor dilor mazé Ruáingar babote goille, e hosara yián nonilibó de héndilla dahá zar. Añára honó hosúri goijjí de noó. Tará tó inca aigiyói de, e koume dec nái, hóraf hosara zati, théngor tole meçi nái héen hoilé uggúa hosara zati, báca zati, héen hoi nakodor ói giyói de honó. Aziya añára Malaysiar mazé hosúri gorír héen hoiyóre nakodor gorédde endilla noó. Saiyó añárar kessú murubbi ókkole endilla báfiba. Añára Malaysiar mazé hosúri gorédde híanolla nakodor gorédde noó. Añárattú théngor tole meçi nái de hétolla añára báca zati héen hoi taráttu añáráre inca goli giyói de. En óile añárar rasta honnán, ó Ruáinga zati ókkol, añárar rasta honnán basí lo. Añárattún decóre azad gorá foribó, añárattún decót zagói foribó. Añára decót nozailé, añára decór mazé larái nogoillé, añára decór mazé zai nofaijjúm. Aziya UN buli, NGO buli, INGO buli, ze honíkiye añárar dec loibolla modot honíkiye nogoríbo. Óto Malaysiar mazé bout bosór modot goijjíla, tákibolla zaga dil, aziya añára ocántit fori giyói. Bangladecór mazé añcco 10 bosór foijjonto táki faijjó, yá baade Bangladecóttu bóri giyói. Hálot endilla niya, hás gorí fura duniyar mazé zedún añár Ruáinga zati asé, onorá fottí ekzonoré aros goríyum, Malaysiar mazé asé de Ruáinga ínolla dua goríba. Acá gorír onorá part yiánoré buzí faijjó. Tóile aiyí, ehón dui lombor part ot hoóide Bangladecór muhájir kemor mazé giyói de cúkkurbar din bóle uggúa jumá baade añárar uggúa murubbi dóronor manúic, hoicca manúic, dóro 30-40 bosór óibo de endilla manúic, kidnap gorí félaiye. Kidnap gorí gorí aziya de asé binna félai diyé de dahá zar. Boska bóri félai diyé. Híntun maincé deikké, maincé dekíyore tai hók gorá de asé, eddur no dóre. Fulic dhahaiyé, fulic dhahaiyóre manúic íbaré tulí loiyóre ehón dhaktarhánar mazé, MSF fodde dhaktarhánar mazé bótti goijjé. Hás gorí báibar mukkór abas kessú añára fúni saiyum. Toi báibar abas fúnidde yián de asé komiunitir hélaf óit fare, bidiyó mazé, YouTube mazé daháile, tobu aññí onoráre daháiyum ekkána gorí, ekkána buzá buzá gorí diyum, toóu onoráre dahái. Kiyólla daháidde maáni onorá buzí faribá. añárar koum hondilla berhámot ógiyoi, zennúa kemeramen bídibi gorér báibaré agottún kúli noder, agottún intarviu añáráttu kiyólla gorá foredde. Onorá ekkána gorí hé durot mukké hotá hoiyé dé hotágan ekká fúniso. Kemp 2-r bollok hoto tuáñr? Kemp 2 bazi. Há? Ki 10 di? Há. Ó bái, añár nam Muhammod Alom de. Muhammod Alom. 4 din, 5 din ónne ar háizab goijjé de bazar ói giyattún. Hoddú? Ó bái, hé dóne kemp 4, kemp 4-ttu goijjé háizab. Kemp 4-ttu? Kemp 2. Kemp 2-ttu goijjé de ne? Háizab goijjé de hondara. Ó hoillar bazi, añí edin no zani, ó bazi, añáre banda kúli de. Ín osinna manúic. Ekzonó no sini, añáre muk bandar mazé. Buijjó né? Uite fore gorí darai re. Bái, tuáñr mazir nam ki nam de? Mazi Solim Mazi. Solim Mazi, bollok hoto? Mazi Solim. Mazi Solim. Hén Mazi Solim? Mazi Solim. Said Mazi ki nam? Taker. Shaker. Taker, Taker. Taker. Ó bái, mati re, ó bái, mati silete, silete. Thík asé, ei, tuáñr baf asé né? Baf asé, dui. Bollok ko fusá lage, bollok ko. Bollok? C10. Ji? Ji hoto bái? C10, C10. Fúni faijjó né? Háre afsus. Keén rahámot nái añárar koumottún. Ó báiyain, ó Ruáingga zati ókkol, añára haráre buzáitam, añárar hotá de Allaye nobuzíbo. Añára haré hoitám? Ze bídibi gorér hondilla begairot maincór fua, hondilla ador muhábbot nái de maincór fua, hondilla rahámot sára maincór fua tuáñra só. Bái báiye hoitó saádde, moré tuáñra age bannún kúli do. Tuáñrattú kiyólla bídibi gorá foredde? Añárattú eén rahámot no táile Allaye añáráre rahám goríbo né bazi? Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra buzí só na. Añára kiyóre rahámot no gorír? Añárattú insán, honó uggúa insánor uore rahámot no aiyédde óile Allah añárar uore hondilla gorí rahámot nazil goríbo? E manúiccúare 4 din baade edún zulúm gorí mariyóre, át theng bañdí, héndilla boská bóri féla diyé. Ráitiyar thaimot ma tuáñra Ruáingga maincé faiyó dé. Tui ezzon Ruáingga, tará yó híyo uggúa ezzon Ruáingga. Kiyólla tottú hom bollokor, háit mazi ki, sáit mazi ki, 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 uti ki, iti ki, hé, itar nam ki na, utar nam ki na, ín ki? Ín tuáñra bídibi goróya. Háre afsus le duniyar uore afsus lage. E koum ibá hoddúr zaiyóre tíyai goi diya. Allar rahámot añárar uore hondilla gorí aibó dé Ruáingga zati ókkol. Añára maincóre maincé endilla ká muhábbot nogorír. Ki hoitám tuáñrare ar ki hoitám? Háre. Toi báibar nam óilde Muhámmod Alom. Báiba honó hosúri goijjé dé héndilla manúic no. Yó uggúa fañs ottó nomás foré dé héndilla manúic bóle. Manúiccúare zumá fori baade honó uggúaye telifón gorí dhahaiyóre, héddur loi de kidnap gorí félaiyé dé, aziya 4 din baade giyói dé raitiya féla diyé diriya. Tibi thabar hoddé zaga híyanor mazé loi de féla diyé bóle. Hás gorí bái walla, fura duniyar mazé zedún añár abas fúnodde Ruáingga ókkol asó, añár abas buzóde zati ókkol asó, musolman asó, onorá fottí ekzonoré duar aros goríyum. Bái wa ehón MSF dhattahana hoddé yíanor mazé asé, yíanor mazé dabai gorér, Bangladecór fulic loi giyói de dabai goríbolla. Forobottí hálot hondilla óde hóbor faile onorár moto zanaiyum. Onorá dua goríba. Acá gorír onorá hotá yíanoré yó buzí faijjó. Tóile ehón aiyé agettún ekkán Bangladecór news onoráre bídibir muúntu fúnailam dé. E bídibi gánor babote kessú hotábattára hoiyúm. Bídibi gán daháiyum age, baade kessú hotábattára hoiyúm deri onoráre loiyóre. E bídibi yían háñciyum né hañdiyum hoóde hotá héndilla mikká ma, onorá ekkána gorí agettú fúni félo. নিজেদের রোহিঙ্গা বলে ত্রাণ সামগ্রী নিয়ে এখন পরিচয় সংকটে পড়েছেন কক্সবাজারের টেকনাফ ও উখিয়া শরণার্থী ক্যাম্পে গোপনে বাস করা বহু বাংলাদেশি। এ নিয়ে ক্যাম্পের বাইরের বাসিন্দারা জানান, পরিচয় লুকিয়ে টানা 7 বছর রোহিঙ্গাদের জন্য বরাদ্দ সুবিধা নেওয়ায় তাদের নাম উঠে গেছে রোহিঙ্গা ডাটাবেজে। রোহিঙ্গাদের বায়োমেট্রিক তালিকা করায় জন্ম নিবন্ধন বা পাসপোর্ট করতে গেলে ধরা পড়ে যাচ্ছে মিথ্যা পরিচয় দেয়া বাংলাদেশিরা। যদিও ক্যাম্পে বাস করা বাংলাদেশিরা এই অভিযোগ অস্বীকার করেছেন। কামরুল ইসলাম মিন্টুর প্রতিবেদন, ছবি তুলেছেন হেলাল উদ্দিন। কক্সবাজারের রোহিঙ্গা ক্যাম্পগুলোতে শুধু মিয়ানমার থেকে আসা বাস্তুচ্যুত বাসিন্দারা থাকছেন এমন নয়। লাখো রোহিঙ্গার পাশাপাশি এখানে থাকেন বহু বাংলাদেশি। গত 7-8 বছর ধরে এই বাংলাদেশিরা রোহিঙ্গাদের জন্য বরাদ্দ সব সুবিধাই পান, কিন্তু সমস্যায় পড়েছেন রোহিঙ্গাদের বায়োমেট্রিক তালিকা তৈরির পর। এখন ক্যাম্পের বাংলাদেশিরা জন্ম নিবন্ধন কিংবা পাসপোর্ট বানাতে গিয়ে আঙুলের ছাপ দেওয়া মাত্রই অনলাইনে ভাসছে তাদের রোহিঙ্গা পরিচয়। এলাকার জনপ্রতিনিধিরা জানান, ত্রাণ সুবিধার জন্য 2017 সালে অনেকেই বাংলাদেশি পরিচয় গোপন করে স্বেচ্ছায় রোহিঙ্গা বায়োমেট্রিক ডেটাবেজে নাম তোলেন। রোহিঙ্গা যে কার্ড, অর্থাৎ ডাটা কার্ড তারা করে ফেলে, যার কারণে তারা এগুলো স্বাভাবিকভাবে নিয়েছিল, কারণ যে সুযোগ সুবিধা সরকার থেকে দিচ্ছে, সেই সুযোগ সুবিধাগুলো পাওয়ার আশায়। অবশ্য ক্যাম্পের ভেতরে কয়েকটি বাংলাদেশি পরিবারের সদস্যরা জানায়, সুবিধা নেওয়ার জন্য কেউ কেউ পরিচয় গোপন করে রোহিঙ্গা তালিকায় নাম তোলে। মানে zará zamai tamai nai, beci hostor binimoye asé. Ítara goille hoiye, añára baze statement hoibe, kintu añára no gorí. Kissú kissú maincé mani ration card óiye, ma nai, baf nai buli hoi goille. কাগজে কলমে যারা রোহিঙ্গা সেজেছেন, এ নিয়ে তারা কথা বলতে চাননি। Ze dece táke, e decor moidde tará ki nam zane, geram zane, añára to decor moidde mori zai goi, añára to nem geram no zani. Añára to Bangladeshi, mane añára zodi abar Rohingyar card loi, añára ikká yó no óiyum, to ikká yó no óiyum, añára to Bangladeshi, Bangladeshi así. এ নিয়ে কক্সবাজারের জেলা প্রশাসক জানান, এরই মধ্যে বাংলাদেশি নাগরিকত্ব ফেরানোর আকুতি জানিয়ে অন্তত 1000 আবেদন জমা পড়েছে। যারা বাংলাদেশি নাগরিক এবং বাংলাদেশের যে এনআইডি আছে, সেটার সাথে মিল রেখে কিন্তু পাসপোর্ট দেওয়ার নিয়ম সরকারের বিধান, ঠিক আছে? যদি তারা যেটা বললেন যে ত্রাণ পাওয়ার আশায় ওইদিকে, তো ডেফিনেটলি তারা সেটা অন্যায় হয়েছে। জেলা প্রশাসক আরও জানান, যাদের নাম রোহিঙ্গাদের তালিকায় উঠেছে, তারা বাংলাদেশি ভোটার তালিকায়ও আছেন। এই তালিকা ধরে তাদের আবেদন যাচাই বাছাই হচ্ছে। তবে পরিচয় গোপন করে ত্রাণ নেওয়ার অপরাধে শাস্তি হবে কিনা, সে ব্যাপারে কিছু বলতে পারেননি। কামরুল ইসলাম মিন্টু, 71, কক্সবাজার। Accá, onora fúni faijjó, murubbi ókkol. Yián mosola hondilla óibo de? Mosola yián hañdiyum na ciyum hoói diba. Yián mosola hondilla óibo de ela? 1 lak óibo, 1 lak. Hodún? 1 lak. Ére de Ruáingga ela tuáñra hoóte sódde Bangladecór mazé 20 lak, Bangladecór kessú pablike hoódde. Ére de dike 1 lak Bangladecítta kard banaiyé héen hoilé, Bangladecíttaye ó hórati kard banaiyé de rua, ki kard hoóde híinore? Data kard. Yala 1000ttún aró bec óibo, hé duún dóra háiye. Tui yá hondilla óibo de? Hítara eén cómot mazé añára Arkanot gilé goi, hítara ki Ruáingga ói zaiboi? Ar tará zodi ki Bangladecór mazé táker héen goilé tará Ruáingga forisoy loi táa no foribó yá? Ar ki hoiyúm? Kessú kúlasa hotá hoitó sailé, añárar furan furan hotá kessú añárattú razuwán hísabe raká foré. Zendilla, yar age age yó mosola iín óil, mosola iín ónor zoriya tará loi añára loi miyá giyé goi de. Ebe Briticor amolor lóti miyá yá asé, eén no buijjó de, añára Ruáingga zatir bútore beggín ek zatir Ruáingga endilla no, Bangladecíttaye Ruáingga biya goijjé, Ruáinggaye Bangladecítta biya goijjé, endilla ledher fedher ónor zoriya añárar así, añárar e hál. Añára e hotágan Bangladecór kessú pablik ókkolore buzái no fari de, ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra Bangladecót asó de ítara buzó, ítarare. Endilla mosola yar age age yó gorónor zoriya azi añára fura koumore Bangli hoi estemal gorér de Bormar hókumote. Kessú kessú Bangladecítar zoriya. Yá yó Uçé Dháha, Sitangor uzu, Dháhar uzu, Kosta Bazaror uzu, ikká oinno mikká, ore mikká zai sailé, héçe hodún Ruáingga buli hoiyóre dóri félé. Saite Bangala. Hétarattú Ruáinggar kard ó asé, Bangladecór ID kard ó asé. Toi, yíinor ki dóriba? Yá tará zodi ke eén cómot mazé añára añárar decór mazé giyé goi héen hoilé, zetará Bangladecór héstaniyo accíl, hétara de tái zaibo goi. Yá taráre ki hoibo hoóde Bormaiya, Ruáingga. Mogor híin Ruáingga noó yá. Baade eçé kessú Ruáinggar kessú zahel koum hodún nái Ruáinggar bútore, hétara héndilla hóraf códori gorí, WI códori gorí, ledher fedher ham gorí gorí, thiañ kessú dola gorí gorí, boror gorí, Bangladecór ID kard banai félaiye. Yá teyó Ruáingga yó, Bangli yó. Yá tar hálot hondilla óibo de? Ei hotá iín hoó cúru goillé, ó Ruáingga zati ókkol, añára loi Bangladecítta loiyóre uggúa dóil ói giyói. Añára Ruáingga zatire e Bormár mazé aziya 1950 lóti aziya foijjonto e Bangili Bangili hoór mazé zindigi fúrai zargói de e kessú kessú endilla maincór zoriya. Yá hotá iínoré, iín Bangladecór midiyar hotá hoiddé, tuáñra tuli dóro, Ruáingga zati beggúne tuli dóro. Yá tuáñra ke ek lak maincé añára Ruáinggar refuji kempottú aiyóre racon suraiyóre háiyo. Yá tuáñrar hon hál, na idór, na udór, mazé hále sodor bodor. Acá gorí onoráre yián dok goríbolla, háñciyum na hañdiyum hoi mazé hále hotá yián hoiyé dé. Tóile báiyain, ehón onoráre hoiyúm dé, fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onorá fottí ekzone dekór hálot Malaysiar, añárar hálot hondilla solér, ar Bangladecór hálot hondilla solér, fura duniyar mazé ze honó Ruáingga cántir mazé, kúcir mazé nái. Tóile añára cánti kúci túa forer héen hoilé, añárattú Arkanor zobinor mazé zaga foribó. Arkanor mazé ehón 4-5 lak Ruáingga asé dé, iínoré ótalika zulúm gorér Mog bagi ókkolé. Ehón militariye Mogoré maraiyó homi giyé dé dahá zar. Mogoré ehón hom marer. Tará dahá zar zenne ehón politik gorér, Ruáinggaré wabezi gorár babote óde óde dahá zar dé Bormár hókumot loi, Mog bagi loi, uggúa óiyori endilla añára Ruáinggaré ze kessú sára héddurót héddurót Arkanor mazé far gorábolla tará dinuwa politik gorí gorí Bangladec loi óddon ibá ham ibá goríbo dé. Mumkin hálot dahá zar dé, ziyán dekír yián hoiddé onoráre. Zendilla Mog bagir torfóttun guru dhatujja Malaysiar mazé accíl, Malaysiar mazé oin zalai dé félaiye. Guru dhatujja Bangladecór Bandarban giyé, Bangladecór mazé oin zalai dé félaiye. Ze thaimor mazé Ruáinggaré repatriation goríbolla 11wá organization Bangladecóttu baniyóre Ruáinggar babote endilla Tarik Rahman Malaysia sófor goijjé, Chenamma sófor goijjé, Bangladecór embassy Bormá sófor goijjé, Bormár embassy Bangladecót sófor goijjé, hédin lóti añára Ruáingga dóngco ói giyói. Añára báfilam dé Ruáinggalla honó ekkán gom result neeli aibó héen tháilam. Zettór mazé Ruáinggalla sóiyi báfoiya neille, sóiyi ham goríya neille, Ruáinggalla kuróiya aró bec neille, aññí yar 4 mac, 3 mac age lóti hoilam. Mog bagi ókkolé Malaysiat, Bangladecót, aró ze decór mazé héndilla Ruáingga ókkol asé, eçé dalal ókkol golai de félaiye, Ruáinggar hálot beci fédara dahá zar. Fédara ói giyé, ar fédara óibar nái. Onoráre mure ekkán hotá barbar hoiyúm dé, onorá dua goijjó, dua goijjó, ze Allaye añáráre e emtahánor mazé félaiye añáráre, e emtahánottún Allaye be tuli loi faribó dé, ze doriyar mazé añára lami giyói, e doriyattún Allaye baade añáráre honikka basai loi no faribó. Añára fura duniyar mazé zedún Ruáingga zati asé, onorá fottí ekzone Allar hañsé dua gorí. Acá gorí dé aziyar bidiyó re onoráre buzái faijjí. Aziyar bidiyó aññí eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bidiyó re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.